Ata sellerien ger, trugare da heuliañ avanturioù Bali Breizh bep sul vintin, spi 'm eus e ya mat an traoù gant pep hini ac'hanoc'h hag an iteilhet elo. Mont a ra mat-kenañ, kroget e vo an abadenn hiziv e Landerne, kêr an arzourien. E ya, gwir eo vo gouestlet an abadenn d'an arz, d'al lennegezh ha d'ar sonerezh. Tuchantik e adkavin Philippe Wallo evit komz diwar-benn e romant diwezhañ ha kozh karante a vo ganeomp. Hop, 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 mar plij! Evit pezh a sell lodenn ar sonerezh em eus-me pedet Garlon, ur ganourez yaouank, Ha da'm soñj he deus pedet ivez ur vignonez dezhi. Mat-tre evit ar poent em eus emgav gant Thomas Godin. War a seblant n'emañ ket en e stal aze. Neuze emaon o vont da adkavout anezhañ en e stal-labour. Thomas Godin, an arzour donezonet, Ah, ya. ar beajour daonet. Allez, deuit 'ta ganeomp da bourmen war Bali Breizh. Salut dit Thomas, penaos 'mañ kont? Mat a jeu, Mont a distinguet. ra. Ya, Setu mont a ni ra. neuze en da stal-labour a zo ur skol gozh, c'est nier? Ar skol gozh, ya, ha penaos, hag aze emaon o paouez. Enfin, en em staliañ abaoe nebeut mizoù, Ya, quoi. setu. Ha c'hwec'h miz, ho. Euh, evit, bon, bah, produiñ en un doare aesoc'h ha sevel telwennoù bras divent. E fin ar bloaz tremenet e oas bet ober ur veaj er Bhoutan. Lavar din e pelec'h emañ ar vro-se? Ah, eh bien, penaos e chadenn an Himalaya. Neuze kuzhet etre Bro-India, Bro-Sina hag er reter Bro-Nepal. Mais penaos e oas en em gavet da vont eno? Eh ben, dre chañs, ur, ur mignon din a felle dezhañ dizoleiñ ar vro abaoe abaoe bloavezhioù ha bloavezhioù hag ur er vro ha n'eo ket deaz mont e-barzh quoi. Kloz eo ha neuze en deus kinniget din pedet ac'hanon da vont da dreuziñ ar vro dre bah, chadenn an Himalaya war marc'h-tan. War Martin. Neuze gant motoioù kozh Royal Enfield, Bullet 500, ha neuze bah, treuziñ, treuziñ ar vro deus kornôg da reter, bon, digredus. Quoi. Digredus. Une aventure. Bah, ya, sur a-walc'h peseurt doare bro eo. Ah, bez on eus ur bern traoù da penaos da zeskiñ diganto. Hein. Peogwir, bon, ur vro hag a zo bet enfin, cheñchet e spered boudisted int. Neuze ur spered en-dro spered disheñvel, penaos a vez ganto quoi. Oh, peseurt bro. Gwarezet an natur zo brav, abominapl, brav spontus. Plijet 'neus dit kenañ. Ya, ya, ya. Hag en em gavet out ouzhpenn da brofañ unan eus da dolennoù da roue ha rouanez ar vro. Ba, kement hag ober. Mais penaos eo posupl, Andrei? Eh ben, al louarn zo ganet en e groc'hen hag e varvo en e groc'hen. Neuze, kerkent ha ma vez zan en ul lec'h bennak, e bout, bon, eh, petra a c'hellan ober? Eh ben, bez eus ur roue, ur rouanez, seblantout a reont bezañ sympa ha digor o spered. Bez zo un graver arzour hag e fell din penaos sevel rezidañsoù etrevroadel evit liammañ Breizh gant penaos broioù all en un doare arzel. Ha neuze, bon ben, eh, profet div oberenn dezho. Ha degemeret out bet er palez? Ket er palez. Ket er palez. Mais ar, ar wech o tont e vin. Ah, setu ah, Bon, bah, emichañs int dereat a-walc'h evit en ober, quoi. Setu, neuze e tistroi. Ya. Matre. Ya, oui. E penn-kentañ miz Genver tremenet e oa bet digoret un trede lec'h e Brest anvet ar PAM. Eno 'teus kavet da blas ivez. Bet e oa Bleuenn ar Born da weladenniñ. Ur stal, un ostaleri, restaorantoù, un ti-bara, nag a draoù da welet ha da dañva er PAM. Cheñchet eo maread an ti moullañ kozh. Met atav e chom roudoù deus ar mare ma e oa bet un obererezh industriel amañ. E-touez an dud nevez staliet ez eus an arzour engravour Thomas Godin gant un diskouezva nevez. Ul lec'h evit penaos diskouez va oberennoù, mes ivez evit ober rezidañsoù, evit digemer arzourien eus ar bed a-bezh, digemer skolioù hag ober stajoù evit deskiñ d'an dud petra eo engravañ, penaos sevel oberennoù. Un teknik kozh a implijan evit ober traoù a-vremañ, lieslizioù hag all, met evidoun-me an doare eo liammet gant ar PAM peogwir kenderc'hel istor traoù bet krouet a-gozh hag a zo bet darbet dezho mont da get hag a-benn ar fin e teu ar vuhez en-dro hag evidoun-me eo memestra quoi. E liammet ha poellek penn-da-benn ar pezh ma ran-me hag al lec'h-mañ quoi. Nebeut bloavezhioù zo e oa c'hoazh dafar modern o treiñ amañ. Tal-kichen mekanikoù ar bloavezhioù hanter-kant gant o lizhiri plom ha tammoù mean-raz engravet implijet e penn-kentañ an ugentvet kantved da voullañ etiketennoù. Pechoù saveteet deus dibenn freuzadur barnechel an embregerezh e 2018. Adkavet o deus o flas e-lec'h ma vo skrivet un istor nevez. Koñversanted ha kevredigezhioù zo o kenlojañ amañ bremañ. A-us an ostaleri vras e kaver burevioù En o zouez, re kevredigezh herberc'hioù yaouankiz Penn-ar-Bed. A-wechoù, pa'z omp o labourat e kevredigezhioù, n'eo ket aes kaout tud evit penaos meskaj, evit kaozeal eus petra emaomp oc'h ober. Hag amañ ez eus ul lec'h interesant peogwir ez eus ur bern tud a zo war memes spered war-dro économie sociale et solidaire. Setu lañset eil vuhez an ti moullañ kozh, Desachet ganti dija e-leizh a Vrestiz kurius en dervezhioù paset. Thomas, gwelet out bet e Brest, beviñ e Landerne, beviñ dre ar bed, penaos e ri evit bezañ pep lec'h? Aha! Ah! Aha! Ah bah, hemañ an dalc'h. Mont buan, n'ouzomp ket, Ya. n'eus ket nebeut. En em denn a ri. En em denn a ran, ya. Ya, ya, ya. Emañ maman dirak ur waskerez divent. Petra eo istor ar waskerez-mañ? Ket a-viskoazh, met kerkent a, kerkent a, a, a dizoloet bed an engravañ, e, e, gwelet ijinet traoù bras, peogwir ken pizh ha resis eo an teknik. Ya. Dindan ur santimetrad e c'hellez kaout un daolenn, brasaat penaos anezhi ha kaout un dra voilà, bra, Ah, ya. brav. Mais petra a virfe sevel mogerioù graet gant an teknik-se? Ah, ya. Met evit, evit sevel penaos oberennoù bras divent e, e ranker kaout ba, mekanikoù binviji d'en ober quoi. Ha neuze em eus lakaet em eus kavet a-benn ar fin un ijinour mekanikour evit krouiñ penaos ar mekanik gwaskañ penaos diwar un dresadenn moa graet. Ha setu Neuze homañ zo bet savet evidout. Ya, embregerezh ebet er bed a-bezh n'halle ket Bon. ober ken bras. Ha Penaos, penaos e en-dro? eh ben, penaos daou ruilh, Ya, ur blakenn, ya, feltroù, matre. he flusker, peogwir on lezirek a-wechoù. Bon. Ha bon, eas-kenañ, sell, bez em eus lakaet ur blakenn zink, Ya. ur blakenn engravet, inkret, Matre. tamm paper warni, Ya. ha bremañ, n'eus nemet Lakaat da dreiñ. lakaat da dreiñ. Setu. Ne ra ket re a drouz. Na, non, ne ra ket re a drouz, ha penaos, aze peus div donenn pe der a-wechoù a wask Ah ya, evit moulañ an tamm paper war ar blakenn. matre. Setu, evel ar melezour e vezo ar blakenn moulet. Ha tu zo gwelet ar pezh a, a ro? Ya. Uh-huh. Bon, un taol-ese. Un taol-ese. Hein? Matre, neuze Juste evit bezomp... diskouez, Ya, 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 ya. Evit diskouez dit, quoi. Mais juste a-walc'h, a-drugarez, a-drugarez dezhi e, e, e c'hellin sevel just a-walc'h, bez em eus bet, enfin, gourc'hemennet eo bet diganin sevel penaos un oberenn, oberenn brasañ ar bed graet gant an teknik-se, quoi. Ha neuze e vezo... Oberenn brasañ ar bed, e gwirionez? Ya, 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 ar fresk 80 metrad karrez, graet gant penaos engravadur lies-liv, quoi. Ha Ok. neuze, bon, ur sapre labour eo, just a-walc'h eo ret krouiñ, ijinañ doare nevez da labourat, Ya, quoi, gant setu, ya. binvioù nevez. Ya, Aze ya. ez eus ur poull-neuñv pemp metrad e park ar skol evit soubañ va flakennoù. Se zo un istor all, mais Ah, ya. ret eo ober pep tra en un doare bon. Tu zo gwelet? Ba deus 'ta. Allez, sellomp. Mont a ra. Bon, eh, mont a ra. Ah, n'eo ket fall tamm ebet. Bon, ba n'eo ket fall. Hein? Mont a ri kuit ganti. Oh, pegen brav. Allez. Brav Zo, kenañ. penaos, un engravadur kozh. Ya. Unan deus ar re gentañ, moi, deus ar, ar, penaos, ar plakennoù kentañ, moi, savet. Ya. Hag a zo beaj e anv. Ah ya. Ya, petra zo Mais ya, peger e roez un anv brezhonek da kement taolenn a zo, Ya. kajemant. Ya, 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 Kement ya, d'an oberenn. holl, d'an holl, d'an an holl a vez graet brezhoneg anezho, hag em eus memes unan hag a zo e, e, e seiz an UNESCO e Pariz, Ah ya, hag em eus penaos graet brezhoneg anezhi, hein? matre, Pep hini a digredus. ra e lodenn. Dav e vo deomp dont davet ac'hanout en-dro dizale peger emaout o labourat ivez war, war un oberenn a zo un entildenn Ya. hag a vo divent pe, pet metrat ar Pemp metrat. Pemp metrat, un entildenn pemp metrat, Ya. pelec'h e vo staliet. Un arch ha penaos un archenn hag a vezo war gae an Elorn e Landerne. Staliet e Landerne, ul labour a-stroll eo gant Ti ar Vro, hag a penaos a dilennidi Landerne, an aotrou maer hag all, hag a, setu, me an arzour hag a neus ijinet penaos an delwenn, Ya. hag e vo staliet war hent an Elorn. Hag e vezo, bon, brao, emichañs, ba seiz gwellañ warn-ugent a rin. Mais ya, Evit ma vefe brao, ha setu un arouez penaos hag a zo a-bouez, quoi, a-bouez hag a felle din lakaat da, bon, hag ez eo an holl da welet an entildenn-se. setu Me gav din. ar re gozh kement hag ar re, hag ar re vihan, E quoi. trugarez Evit bras an dit, dazont. Thomas, ken ur wech all gant plijadur. Un dudi. Nepell deus amañ emañ kreizenn Ars Hélène hag Edouard Leclerc, bet e oa Yoann Denez, d'ober un tamm tro betek eno. Dek vloaz zo bremañ en eus kavet bet an arz ur plas nevez e Landerne. Ar greizenn Hélène hag Edouard Leclerc a oa bet digoret e 2012 e kouent ar Gapusined. Aze noa staliet Edouard Leclerc e stal ispisiri kentañ er bloavezhioù tri-ugent. Aozañ diskouezadegoù amañ a zo ul labour ramzel. Dav eo mont e darempred gant an arzourien pe an dud a ra war-dro oberennoù, lakaat anezho da zont, prientiñ al leurenniañ, ar sklêrijennañ hag all. Kement-se evit diskouez er gwellañ doare posupl an oberennoù evel ma zispleg Marie-Anna Bourges, he deus labouret amañ e-pad pell. Fellout a ra d'ar fell diskouez traoù a bep seurt, livadurioù, kizelladurioù, luc'hskeudennoù, filmoù, bandennoù treset. Gant arzourien a zo anavezet kenañ, evel Picasso, Chagall, Miro, met ivez gant arzourien n'int ket ken anavezet deus, enfin gant an darn vrasañ deus an dud, met anavezet mat e bed an arzoù. Ha gwir eo bet liesseurt-kenañ an arzourien diskouezet e Landerne aboe dek vloaz. Lod o deus kemeret perzh zoken evel Gérard Fromanger, an arzour kentañ diskouezet amañ e 2012. Aboe ez eus bet 20 diskouezadeg aozet er greizenn Leclerc, Metal Hurlant, Monori, Bilal, Ernest Pignon-Ernest ha lod all c'hoazh. Dindan dek vloaz ez eus bet ouzhpenn ur milion a dud o tont da weladenniñ diskouezadegoù ar fell. Ul lodenn vat a zeu eus Breizh, ha Penn-ar-Bed dreist-holl, met lod all a zeu eus pelloc'h ivez. Dont a ra ur bern tud amañ da Landerne da welet an diskouezadegoù. Landerne zo deuet da vezañ ul lec'h anavezet evel ul lec'h ur gêr sevenadurel e Bro-C'hall a-bezh am soñj hag pelloc'h zo zoken. Tamm-ha-tamm zo bet digoret pretioù nevez, galerioù arz, stalioù artizanelezh ha traoù evel-se. Ur seurt lokomotive ar fell evit Landerne hag ar vro en-dro. E miz Even e chomo a-sav mardu ar fell e ti-gar Tolkien, un diskouezadeg a vo gouestlet da skrivagner mestr ar gwalennoù ha da ijin ar Grennamzer. Diazezet e vo e-touez traoù all war tresadennoù an arzour John Howe, anavezet er bed a-bezh evit e labour tro-dro da oberenn Tolkien. Ha setu me e strejou Landerne, klevet ve bugale bez war skol e kichen, hag adkavet em eus. Garlon ha Ninok, penaos mankant merc'hed? On a matre. On a ra. Ya, ya. Bon, bez ho peus ho tiu un abadenn evit ar vugale, anvet BH Polik. Ya. Petra eo an abadenn-se? An abadenn-se a zo istor ur paotr anvet Polik a kuit e gêriadenn evit ar wech kentañ. Matre. Ha dizoloiñ a ra ur bed hudek gant loened o komz, met ivez istor ar sorserez pe ur bern traoù gweledvaoù nevez. Aon. Ober a ra un tamm aon a-wechoù, met farsus eo memestra wechoù, enfin, bez ez Mar eo farsus memes tra. Ha perak peus bet c'hoant sevel an abadenn-se, Ninok? Peger ni oa o labourat a-raok e kreizenn dudi Ti ar Vro Landerne Daoulaz. Ya. Hag ni oa plijet ivez d'ober sonerezh asambles, neuze divizet hon eus lakaat an daou asambles ha krouiñ an abadenn-se. Matre. Hag ar vugale zo laouen gant ar pezh vez kinniget ganeoc'h? Ya, ya, kentoc'h, ya, ya. Emichañs, Ya, ya. Hag daoust hag-eñ e ispisial un tammig seniñ evit bugale? N'eo ket ar memes tra eget seniñ gant evit tud gour. N'eo ket ar memes tra, met kement hag aketus emaint ivez. Ha lakaat a reomp anezho da kemer perzh ganeomp, ha da kanañ kanaouennoù o deus desket er skol. En a-raok dija? Ya. Kinnig a reomp patailheroù evit gellet lakaat un tañva d'ar brezhoneg evit ar skolioù divyezhek. Ya. Ha setu hag deskiñ kanaouennoù asambles pe ivez dañsoù. Da lâret eo an abadenn a zo e brezhoneg nemetken? Hag e galleg. Divyezhek. Ya. Hag petra, deus, petra eo an tonioù vez klevet neuze? Alors, zo kalzik a kanaouennoù skrivet dija, Ya. tonioù bet adkemeret ganeomp. Ya. Mais ivez kanaouennoù savet get Garlon ivez. Ha petra ra seniñ ho tiu asambles peogwir gwechall oar ket o seniñ asambles, n'eo ket kozh an abadenn-se. Non, on est flamm eo. Ya. Ya, ya, ya. Pet gwech ho peus bet tro da seniñ asambles? Met war al leurenn da'm soñj pevar gwech. Ya. Un peu d'an. Ya, ha bet vo marteze abadennoù all autant? Ya, lañsañ a reomp an abadenn evit gwir ar bloaz-mañ. Matre. Setu bah, graet e vo ur bern abadenn Ah, bah, aet ar setu. bloaz. Hag mo deus c'hoant ar skolioù dont darempred ganeoc'h, tu zo dioc'h. Ah ya, vel just. Evel just. Nevet. Ba, tu zo dioc'h mont d'en em staliañ e atalier Thomas Godin emañ mont o vont neuze da Gilaou evit ar wech kentañ er skinwel hag e Bali Breizh mar plij un ton tennet deus abadenn BH Polik gant Garlon ha Ninok hag an ton a zonvet Habanera Gris. Setu trugarez da Ninok, ha bremañ vo cheñchet bet penn-da-benn echu gant bet ar vugale, puis bremañ Garlon mout vont da gontañ un tammig d'ar actrice l'armaganez da-unan. Ya, c'est... En em gavout a rez da-unan war al leurenn? Ya, ur raktres 'meus da da zont da vezañ ba, intermittente. Ya. Da lâret eo sonerezh a-vicher. Ya, sonerezh a-vicher. Va-unan, setu. Peogwir me 'meus skrivañ a ran kanaouennoù. Ya. E yezhoù disheñvel. Hag va fal a zo ba, gellet seurel anezho, met va kanaouennoù din-me int evit ar pezh ba, e esteran un dra kentoc'h intime. Ya. Meus c'hoant lâr. Met mod-all, ba, plijet on memestra da c'hoari gant sonerien all. Met evit ar raktres-mañ, ya, da'm soñj e oa un dra pouezus din-me da d'en em lañsañ va-unan, quoi. Puis on est ket aes en em gavout war unan war al leurenn evel-se. Gant ur gitar, puis ar sonner a rez ivez telenn. Ya. Fleüt-treuz on eus gwelet ivez. Ya. A bep seurt binvioù. Va fal a zo ivez c'hoari ma vefe posubl an holl benviji sonerezh eus ar bed. Kroget em eus ar sonerezh pa 'm boa tro c'hwec'h bloaz da'm soñj. Ya. Am eus morse bet tro da d'ober raktresoù gwir gant sonerien all. Ya. Neuze ba, kroget em eus d'ober va-unan va sonerezh hag e-barzh va fenn em eus an holl binviji o seniñ. Neuze pa ar pezh a kanan dirak ba, dirak ar publik. Yeah. Alies-kenañ eo un dra un tamm akoustik, yeah. met en va fenn ez eus ur bern benveg sonerezh ivez o seniñ pe mouezhioù ivez o seniñ hag ar pezh e c'hellont ober e-barzh ur studio pe oc'h implijout traoù evel ul looper pe seurt tra. Yeah. Quoi. Mais perak peus bet c'hoant mont da ganañ evel-se war al leurenn? Bez zo bet un déclic pe un dra bennak? Kroget 'm eus da skrivañ barzhoniezh e enfin barzhonegoù e brezhoneg gant va kelenner brezhoneg a oa er skolaj hag el lise e anv Yann Ildut Galliou. Ya. Hag eñ eo an hini en deus roet ar c'hoant din dija skrivañ e brezhoneg hag ezteurel va soñjoù ha va fromoù, va triviadoù hag all e brezhoneg. War-lerc'h kroget 'm eus da kanañ. Setu, kroget 'm eus da kanañ. Hag e brezhoneg? Ya, e brezhoneg. Hag an dra zo pouezus-kenañ kanañ e brezhoneg evidout? Ne cheñch netra. Ne cheñch netra. Ya, un dra normal eo evidon. Kanañ a ran e brezhoneg evel ma kanan e galleg pe yeah. espagnoleg. Met gwir eo, a-drugarez ar brezhoneg, se zo ur yezh hag a zo pouezus-kenañ evidon. Va identelezh eo ivez. Ha pa implijan ar brezhoneg evit kanañ, Zigeriñ a ran un nor d'an dud war va vuhez ha war va wirionez. Hag int zo e Landerne amañ Garlon, bez ur strollad anavezet spontus amañ deus Landerne a zo anvet Merzhin, sellomp ouzh boest an diell. Messieurs, dames, la maison est toute ouverte. N'est point donc, messieurs, dames, porte fermée n'a pas de raison d'être. N'aie pas peur, messieurs, dames, vous allez sûrement vous plaire. N'aie pas peur, messieurs, dames, je vais seulement chercher les frères. À coup sûr, messieurs, dames, vous allez rester prendre un verre. À coup sûr, messieurs, dames, vous allez finir par terre. Au revoir, et madame, oubliez pas l'Alka-Seltzer et attendez, madame, y'a pas de mari le cul par terre. Bien à vous, messieurs, dames, la route est longue à Dodane, prendrez bien, messieurs, dames, un petit dernier alcool de canne à mi-chemin, messieurs, dames, pour moi vous aurez une petite pensée à mi-chemin, messieurs, dames, la route est bientôt terminée. Setu Garlon e fin an abadenn bremaik evit klevet o kanañ ur ganaouenn da-unan hag ar gitar, anvet an delienn, hag ar ganaouenn-se zo trist-kenañ. Perak e ganez traoù trist? Dija plijet kenañ on gant ar sujed, enfin sujed an drist an dristidigezh. Ya. E-keñver mab-den, petra ra an dristidigezh war an dud. Va doare eo ivez gant ar sonerezh hag ar ganaouennoù emaon e kanan da seurel e-maez ac'hanon va dristidigezh ivez. Un doare psikologiezh, psikoterapiezh eo? Ya, davet, un doare psikoterapiezh, peus a rez, me ret. Hag ba, an delienn a zo ivez ur seurt metaforenn eus ar marv, evidon. Va doare un tamm da welet, me war-lerc'h pep hini zo libre da, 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 da kompren ar pozioù evel o deus c'hoant. Quoi. Mais padal, te zo ur plac'h kentoc'h eurus ha joaius? Ba ya, me bez em eus ur bern doareoù bezañ. Hag da'm soñj, bez zo un EP zo deuet er-maez, n'eus ket pell, aze. Ya, ba aze fin miz Genver, penn kentañ miz C'hwevrer. Ya. Meus embannet va, va EP, neuze va, va, va kanaouennoù kentañ e brezhoneg embannet e mod-se. Laouen-kenañ on, ha trugarekaat a ran ivez Malo Gentil hag tout an holl dud o deus sikouret ac'hanon hag GBB ivez. GBB Gouel Broadel ar brezhoneg. Ya, Gouel Broadel ar brezhoneg o deus sikouret ac'hanon evit evit ba, embann an EP-mañ ha ouais, laouen-kenañ on. Puis ur pet kanaouenn a zo war ar bladenn-se? Bez ez eus pa kentañ 'moa c'hoant lakaat eizh mais pe, pe seizh. Met ben, bez ez eus un istor e-keñver album, PEP, Ya. setu diaes e oa un tamm. Puis ur skrivañ a rez kalz, bet peus ur bern kanaouennoù. Ah ya, me 'm eus ur bern kanaouennoù ha ne 'm eus ket embannet pep tra, quoi. Non, Tamm ebet. Ah, bet peus raktresoù all ivez? Ya, raktresoù all em eus. Kanañ a ran e-barzh ur strollad anvet Tan Mat. Ya, tre-se. Setu. Strollad petra, rock, pop? Ouais, pop rock kentoc'h, ouais. Hag e brezhoneg e vo? E brezhoneg eo. Bez ez eus kanaouennoù e saozneg, Ya. galleg, brezhoneg, un tamm oh, A bep setu seurt. a bep seurt, ya. Ba, ma E brezhoneg. mal zo warnon selaou an dra-se, tamm mat. Trugarez dit, Garlon, adkavet e vi e fin an abadenn. Trugarez da Ninok ivez, ha trugarez evel-just da Thomas Godin evit hon degemer. Ha daoust hag-eñ anavezez Jean-Luc Roudot? Ah ya, anavezet a ran Anavezout a rez ar ganaouenn Ar Pont Bras e Landerne. Ya, Adkavomp Goulvena war Bont Landerne. E Landerne e c'heller treuziñ an Elorn a-drugarez d'ur pont kozh. Tro-dro dezhañ eo en em ledet kêr Landerne da vare ar Grennamzer. Adalek 1336 e oa amañ ur pont e koad evit treuziñ roudour diwezhañ an Elorn ha mont eus Kerne da Leon pe ar c'hontrol. Evel ma lavar an dro-lavar, pa vezit war bont Landerne, Frileonad, Revr Kerne. Pont Rohan a zo bet adsavet gant mein e 1510 a-drugarez d'ar beskont Yann Daou Aotrou Bro-Leon, ul Leonad penn-kil-ha-troad e oa enne. Diouzhtu savet ar pont e stalias un tost-treizh war gorre. Pinvidik e oa ar vro d'ar mare-se a-drugarez d'al linad a veze ezporzhiet eus porzh Landerne betek Sant-Sebastian kement hag ar mor Baltek. Pont Landerne a zo divoutin e meur a geñver. A-drugarez d'al lanv e c'hell dispartiañ an dour mat eus an dour lous. Ken divoutin all, tud a vev war gorre. Kement-se a zo ral-tre. N'eus nemet tri font a seurt-se e Frañs. Ken ral all eo ar fed e vefe savadurioù war ar pont. En Europa n'eus nemet 19 pont war ar batrom-se. Neuze da vat eo pont Rohan unan eus teñzorioù Landerne. Salut dit Philippe, penaos 'mañ kont? Mont a ra, mont a ra. Mont a ra. Setu ni war pont Rohan, amañ e Landerne, mil anavezet. Evit komz diwar-benn ar romant a zo deuet er-maez warlene, dindan ar bili an traezh. Kontañ a ra un istor karante brav. Deus pelec'h eo deuet ar c'hoant skrivañ diwar-benn ar garante evel-se? A-bell zo 'moa bet c'hoant da skrivañ un istor karantez hag a afe pelloc'h eget ar pezh 'moa skrivet betek-henn, rak istorioù karantez zo deuet dija dindan ma fluenn. Met aze 'oa bet c'hoant da skrivañ un istor dounoc'h marteze. Hag e, bon, bon, 'moa ket c'hoant da skrivañ ur romant arlinkin memestra, mais... Non, mais aze 'vez santet tout ar santadoù kentañ, a-raok ma c'hoarvezfe un dra bennak, an dra a zo memestra ya, santimanchoù brav ha kreñv war un dro. Ya. Ha an dra-se poa c'hoant skrivañ. Ya, an dra-se, n'ouzo ket petra zo troet em fenn, mais ya, deut ar c'hoant da skrivañ un istor-se. An istor a zo etre un den gour, kajimant hanter-kant vloaz, gant ur plac'h kalz yaouankoc'h evitañ. Daoust hag-eñ ez eus ul liamm etre ar benndudenn-se ha te? Non, n'eus ket. Ha goude ma vije, lavarfen ket. Non, evel-just, mais a-wechoù e skriver ivez gant traoù hon eus bevet pe traoù awenet gant istorioù an Met aze, gure, bon, bon, ar paotr zo traoùigoù zo, memes tra, evel a zo boutin etre ar paotr ha me, mais bon, da lâret eo, tamm pe damm deus memes rummad oad ha me, memes mod micher neus. Setu. Ben ar paotr a ya war goshaat, daoust an istor a zo lec'hiet 20 vloaz zo. Met dija, bon, ar paotr zo santout, emañ o kosaat ha tout, met se e vez santet gant an holl baotred a zo war an tamm dour patatez-mañ. Setu. Ah bon, estreget se, non, netra. Hag ouzhpenn-se, bon, e tiwallan bepred, e tiwallan bepred da just war da lakaat traoù re bersonel en istorioù-se, Ya, setu. da bep hini e luc'hskeuz. Ya, setu, setu. Ar plac'h yaouank a zo, a zo labourat e-barzh bed ar bezhin, daoust hag-eñ eo ur bed a anvez mat? Tamm ebet. Non, Met neuze... aze em beus bet c'hoant ben, digas sklêrijenn war, war ar bezhin, abalamour ar bezhin n'eo ket n'anavezet kement-se e Breizh. An dud ne ouezont ket peseurt pinvidigezh a zo war an aochoù. Bon, studiet 'm eus, enfin klasket studiet, non. Klasket 'm eus deskiñ un nebeud traoù diwar-benn ar bezhin. Hag eo, met burzhudus eo ar bed-se, gwirionez. Ben ya, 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 gwir, met un enklask 'teus bet ober neuze. Ya, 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 ya. Aze 'm eus desket ar bern traoù. Ah bah matre. Petra 'noa roet c'hoant dit skrivañ e penn kentañ tout? Peger pell zo e skrivez? Oh ya, ya, ben, n'ouzon ket re vat penaos respont. Kerkent ha ma oa deuet din aezamant a-walc'h da skrivañ e brezhoneg, ba, e oa deuet din c'hoant da skrivañ e brezhoneg. Ah ya. N'ouzon ket perak, met eo, gwir eo, un izom eo deuet da vezañ bremañ, bemdez e skrivan un dra bennak. Bon, lâran ket e embannan kalz traoù, peogwir n'eus nemet n'eus bet embannet ganin nemet daou romant e korf ur c'hard, ya, ur c'hard kantved. Ha danevelloù? Ha danevelloù, ya. Ya, ya, Mais, mais memes tra e skrivan kalz. Ya. Ya. Peter, ma c'hoant gouzout ivez, pegeit amzer etre, etre ar mennozh kentañ hag al levr embannet? Dek vloaz, un dek vloaz bennak. Dek vloaz memestra, met daoust hag-eñ e chom ur blijadur pe e c'hell bezañ ur striv? Attends ebet, ur blijadur e chom. Ur blijadur. Oh, ya, ah non, mod all, rafen ket. Hein. Non. Mais non, non, n'on ket paotr ar strivoù bras. Non, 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 hey, non. Non, plijadur 'm eus bet o skrivañ hag klask a ran ivez digas plijadur da lenner. Deuet eo er-maez e ti Al Liamm, daoust hag-eñ ez eus ur raktres all war ar stern? Ya. Ya. Bet daou zoken. Daou. Ha ne ouezer ket pegoulz e, e teuy er-maez. Ne ran promesa ebet bremañ. Arabat, arabat ober. A-raok kenderc'hel gant ar gaoz emaomp o vont da welet ur gelaouadenn Christian Bras a gomzo deomp diwar-benn ur romant bet troet gantañ. Setu kelaouadenn Muriel Morvan. Gant donedigezh Dean Moriarty oa bet loc'het ur rann eus va buhez a c'hellfed ober va buhez war an hent anezhañ. A-raok-se 'ma bet c'hoariet meur a wech gant ar soñj mont 'trezek ar c'hornôg da weladenniñ ar vro, diwar raktresoù dispis bepred ha ne oant morse deuet da wir. E mod-se e krog On the Road, deuet da vezañ war an hent a-drugarez da Gristian Braz. Skrivagner ar Menez Are a zo bet dedennet a-viskoazh gant spered ar Beat Generation, lennegezh Jacques Kerouac ha buhez an den. Un den eus ur familh paour, labourerien quoi, ha peogwir oa ur paotr barrek-kenañ war ar foot amerikan, na kavet, 'giz ma vez graet en Amerika, na kavet plas 'bar skol-veur Columbia 'm eus aon e New York. Hag e-giz-se 'neus graet anaoudegezh gant tud hag a oa desket, a oa pinvidikoc'h ha tout, o ren ur vuhez diroll a-walc'h. Se oa tud hag a oa bammet gant ar bebop, ar muzik goude ar brezel diouzhtu quoi hein. An holl a youc'he, follentez en o daoulagad, evit isañ an tenor da zerc'hel an taol ha da vont pelloc'h ganti, hag he sevel diwar e gluchoù, ha puchañ en-dro gant e sakso, ha klozañ ar c'helc'h gant ur son sklintin a nijas a-us d'an engroez dirollet. Siwazh e spluj Kerouac en drogachoù hag en alkool betek mervel diwar-se da seizh vloaz ha 40. Met a-raok mont d'ar bed all e skriv un 30 levr bennak, lusket evel sonerezh jazz. A-wechoù plaen-kenañ ha kreiz-tout e komañs da ijinañ a ra gerioù nevez ivez hag ar frazenn vez mesket-divesket mod-se cheñch a ra atav e stil gant ar tu kalet deus ar vuhez ha mont war an hent-se, ha se na plijet kalz d'am generasion dime, justamant ar santimant mont pell gant levrioù-se, quoi. Philippe Teivet eus bet tro da dreiñ levrioù evel ul levr, yeah. bourzh ar veaj kentañ gant Christophe Goulm. Hirio e plij dit treiñ c'hoazh? Plijout a rafe din, met 'meus ket amzer, siwazh. Hag sur 'walc'h on tammig re feneant evit ober. Ah ya, peogwir e c'houlenn kalz muioc'h a labour eget, eget skrivañ ur romant? Disheñvel eo, ret eo kalz labour a Labourusoc'h. Ya, ya, ya. E-barzh dindan ar bili an traezh e vez komzet eus ur garantez evit ur plac'h evel-just, met ur karantez evit Katalonia ivez. Pell zo e plij Katalonia dit? Ya, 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 ya. Tro 'mañ bet da gas va bugale da vakañsiñ eno. Ya. Ha gwir eo, aze eo bet piket va c'halon diouzhtu. Matre, petra blij dit eno? Meur a dra. Bon, re e vefe ober ar roll anezho. Bon, ur vro gaer eo. Heol, mor tomm, met hep bezañ re domm memes tra. Matre, met ouzhpenn an dra-se a zo evel-just. Rak ur vro, ur vro hag he deus dalc'het e ene eo. E ene don. Touristel-kenañ eo an aochoù, lakaomp, met lec'h all ivez. Met an dud o deus gouezet penaos derc'hel e ene d'ar vro. Hag eo da skouer ar yezh. Ar yezh, ar yezh, kerkent ha ma vez petra treuzet an arz etre Bro-Frañs ha Bro-Spagn, peogwir aze e komzan deus al lodenn deus Katalonia zo e-barzh Bro-Spagn. Ya, evel-just, ya. E cheñchez bed. Katalaneg e pep lec'h. War ar panelloù-hent, met ouzhpenn-se n'eus nemet katalaneg war ar panelloù-hent, n'eo ket divyezhek. Ya, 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 ya. Anvioù ofisiel ar c'hêrioù hag ar c'hêriadennoù zo bremañ Katalaneg. Katalaneg. Hag katalaneg, ya, war ar panelloù, met n'eo ket tout. Katalaneg e pep lec'h war stalioù, zoken betek war an tikiji kartenn-bank, pe an tikiji metro, pe pep tra, pep tra. Ha dreist-holl, katalaneg e genoù an dud. Ya. Katalaneg e genoù ar vugale. Komz a rez katalaneg un tamm? Diaes eo. Ya, un tamm, ya. Dre skrid, ya. Dre gomz, dre skouarn eo diaesoc'h. Ur skouer e c'hellfe bezañ evit Breizh? Katalonia? Emeur a geñver, ya. Ya. Ya, da'm soñj. Bon, ur vro binvidik eo, Katalonia, met pinvidik eo perak? Bon, peogwir he deus dalc'het he fersonelezh. Setu, Katalonia he deus petra ar pobl Katalonia a zo bet fin a-walc'h evit kaout ur statud, ur statud emrenerezh memes tra, digant ar stad kreiz e Madrid hag evit kalz kalz petra kalz galloudoù zo gant ar Generalitat a zo gouarnamant Katalonia. Evidomp-ni eo souezhus gwelet tout ar galloudoù o deus e-keñver pep tra, e-keñver al lojamant, e-keñver an tailhoù, e-keñver an heñchoù, e-keñver an deskadurezh. Ha just a-walc'h o deus lakaet ar c'hatalaneg da vezañ yezh ar c'helenn. E kement skol a zo e Katalonia eo petra sistem Diwan benn ar fin a vez lakaet e pleustr. Hag eo efedus-kenañ eo e-keñver ar yezh, met efedus eo kenañ ivez evit ar spagnoleg, rak benn ar fin, an dezoc'hoù gwellañ a vez kavet e Bro-Spagn a-bezh e-keñver ar spagnoneg a vez kavet gant bugale Katalonia. Hag santout a reer ar garantez evit ar yezh ivez e-barzh al levr-se. Santet 'vez ho peus bet plijadur da, da, da c'hoari gant ar yezh. Ya. An dra-se ho poa c'hoant ivez lakaat e-barzh troioù-lavar, troiennoù, geriaoueg a bep seurt? Ya, abalamour, bon, me zo, me zo techet da, da, da c'hoari va zammig kelenner ivez. Ah, setu, Hag, hag ouzhpenn-se, bon, pa, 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 pa ran aonegezh gant un dra hag a blij din, em eus c'hoant da, em eus c'hoant da reiñ ar blijadur-se da, d'ar re all ivez, quoi. An dra-se a vez santet. Hirio emaoc'h emout war da, war da leve. Marteze ne oar ket ar sellerien peseurt micher 'teus bet. Kavet hon eus un diell evit diskouez dezho. Deus Gwipavaz 'kichen Brest e c'heller mont da veajiñ e pep lec'h bremañ. Amañ e aeroporzh kentañ e Breizh ur pezh-mell Boeing erruout eus Pointe-à-Pitre ha tapout e lañs ha Pariz. Deus uhelder un tour nevez-flamm, ur skipailh tud a vicher a zo renañ ar mont-ha-dont e Gwipavaz met ivez e aeroporzhioù all. Amañ mont e Brest, e Gwipavaz, e-barzh ar renerezh an aviasion sivil, hag ni zo e karg deus tout an aerborzhioù a zo e Breizh, Normandi Igel ha broioù al Liger. Hag me zo oc'h ober war-dro tout ar pezh ez anvet e galleg le contrôle aérien, da lâret eo benn ar fin tout micher ar nadozerien an aer, an dud a gustum heñchañ ar c'hirri-nij en aer. Er bloavezh 2000 e oa an dra-se, Philippe. Soñj 'peus? Voilà, moi ket soñj tamm ebet. Nann. A bep seurt micherioù 'teus bet tro d'ober e, e bed an nijerez? Ya, bep seurt micher, ya, hag e, a bep seurt micherioù, ya. Traoù teknikel kenañ, penn kentañ tout, bon, ma 'meus bet ur stummadur ijinour, hag e traoù teknikel kenañ penn kentañ tout, bon, da skouer war-dro sistemoù urzhiataerezh, hag a, ba, hag a zigaso d'an titouroù ret da nadozerien an oabl, ba, j'espère evit sikour anezho da, da, da labourat. Hag e mod all, bon, tro diwar-benn ar radar, an telekom, pep tra. An heñchoù en oabl hag an penaos aozañ an egor a-us d'ar pennoù hag e, bon, ha goude-se, bon, traoù troet kentoc'h war-zu ar management. Ah ya, mais an dra-se zo ur sapre kiriegezh memestra a zo war an dud a labour e bed an nijerezh vese. Ya, evel-just, hein, bon, da skouer an indozerien an oabl, bon, plijout a ra din. Ar ger-se, ya, ya, Ar ger-se, abalamour e gwir eo ul labour fin-kenañ, fin, ya. Hag da skouer, bon, o micher eo just war lakaat ar c'hirri-nij da zont, da vont, da dreuziñ an oabl. Hep kejañ an eil Just war stekiñ, just war mirout da c'houto a stekiñ an eil d'ar egile. Met en-dro dezho ez eus ur bern tud o labourat ivez, arabat disoñjal anezho. Ez ur bern teknisianed, ur bern teknikourien, ur bern tud. Hag hepto e vefe dibosupl da nadozerien an oabl labourat ivez. Petra a blij dit e-barzh ar bed-se, bed an nijerez? Dija, bon, pa oan bihan tout, pa oan bihan tout, paotrig nao dek vloaz, e oan o chom kichen an aerborzh, e Dakar, e Senegal. Ah ya, ok. En Afrika, hag e welen tout ar c'hirri-nij a zeue da zouarañ war an aerborzh. Hag e aerborzh Dakar. Hag e d'ar poent-se ne oan ket ne oan ket dek vloaz c'hoazh pa ouien anavezout tout ar c'hirri-nij, ah, ya. Bon, Boeing 607 pe un DC-8 pe Hawker Siddeley 6 pe Vareis pe Bristol Britannia pe me oar me super constellation. A bep seurt. Bon, kirri-nij eus ar mare-se. Hein. Ya, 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 ya. Mais dija e oan e ouien kalz traoù diwar-benn ar c'hirri-nij hag ouzhpenn-se e oan bamet. Hag bamet on c'hoazh hiziv an deiz. Ok. Bep tro pa welan ur c'harr-nij o tibradañ e vez e vezan bamet giz ur bugel, giz ar bugel ma oan. Neuze un ure deut da wir marteze? Tamm pe damm? Un ure, ya, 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 marteze, ya, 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 ya. Hag e gwir eo, bon, ur burzhud eo evidon gwelet ur c'harr-nij o nijal. Bon, penaos e c'hell ur mekanik ken bras, ken pounner, derc'hel en aer, ha pignat, ha mont war-raok. Bon, evel-just e ouezan penaos ez a en-dro. Tro 'teus bet da vleniañ ur c'harr-nij? Ya. Ya. Ya, ya, ya. Ba, se oa war programm va studioù aze. Ah, ya, setu. Oa tremen ar breved Loman Kirinich e-barzh va studioù evit, evit kenderc'hel, just Ya, Hag e, ah ben, meus tro da vleniañ Kirinich. Bon, n'eo ket Kirinich bras, hein. Non, non, met, met... memes tra. Ben, dedennus e oa, bon, evit ma micher, bon, ar blijadur e oa ivez. Ya, ya, ya. Peseurt eñvorennoù a chomo dit deus da garierenn? Aze 'm eus bet chañs, abalamour 'm eus bet tro da vont war meur a bost labour, a oa ben, pep hini zo bet dedennus, pep hini 'neus digaset un dra bennak din. Gant pep hini 'm eus desket traoù nevez bep tro. Me 'blij din deskiñ traoù. Hag eo 'm eus bet tro da labourat gant tud dreist a-hed va buhez. Tud a oa benn ar fin gouestlet d'o micher hag a oa petra o fall hag va fall e oa ivez petra eo ben petra eo ar surentez quoi surentez an dud a za e-barzh ar c'hirri-nij hag e abalamour da tout tout an dud-se just war a labour en-dro d'ar surentez a labour en-dro d'ar c'hirri-nij d'an nijerez e c'hell an dud beajiñ disoursi seder ha disoursi. Mat eo, trugarez vras Philippe da vezañ deuet da gontañ kaoz ganeomp hirio neuze dindan ar vili an tres deut er-maez e ti al Liamm. Ken ur wech all gant plijadur ha diouzhtu e vo sellet ouzh ur rann nevez deus buhez ar sant. Diogel al lamaed n'int ket a-istribilh evel gant an holl bared all e bed ar geotdebrerien. Emgannoù taer a vez etre ar pared betek klask dantañ ha dispenn an div bed. Peget int ouzh ar roc'henn ha tost ouzh ar fraezh evit gwareziñ anezho. Gwareziñ pe gwarizi? Evel gant ar paourkaezh Azenor. Sioulait 'ta, n'em eus ket lavaret e oa Azenor par ouzh ul lama. Met analogiezh a zo. Blam beta e klask al lamaed spac'hañ al lamaed all. Blam d'ar c'hevezerezh. Azenor n'he doa ket ur bern kevezerezh. Ar gened, ur spered glan, ur meskaj etre Brigitte Bardot ha Sœur Teresa. An holl a oa sot ganti. He zad da gentañ-penn, Even, roue Brest. Ha Hoel, kont ar Gwelo. He fried, an daou amourous a veve, trankil, e Kastellaouren. Pa varvas he mamm eo e trenkas ar soubenn. Eureujiñ a reas Even en-dro. Ya, ar roueed n'int ket evit chom o-unan, met gant ur sapre loen gagn. Ur meskaj etre Brigitte Bardot ha... ha Brigitte Bardot. Hag unan gwarizius-bras rak karantez an holl evit Azenor. Hag hi da Gagliari he brud. Azenor he deus trubardet Hoel, emezi. Kousket a ra gant holl baotred al lez. Debriñ 'ra a vern. Setu penaos e voe kondaonet Azenor. Ah bah ya, met dougerez edo. Neuze ne c'helle ket bezañ devet ez-vev. Evit reiñ ur chañs d'ar c'hrouadur da zont e tivizas Even serriñ anezhi en un donell ha taoler anezhi er mor. Aze eo bet koul. Pemp miz goude en em gavas an donell en Abervrav en Iwerzhon. War an douar e tilestras Azenor hag he faotrig beuzek. Hennezh a ouie komz flour ha kerzhet dija. Eh ya, bemdez e oa deuet un ael da heñchañ an donell ha da voueta Azenor. Ha Beuzeg a oa bet ganet gant sikour santez Berc'hed, ha n'eo ket Berc'hed Bardot. Hag al loen gagn, emezoc'h, debret gant ar gablusted, he deus anzavet e zorfed. Un naer a ruzas daveti. A flemmas hag a vougas kement a vezañ sur. Neuze lamaet, chomit sioul, ar warizi ne dalv da netra. Allez, soñjomp ervat. Kimiadiñ a reomp hirio nepell deus pont Landerne eno a zo bet kaoz dioutañ tuchantik. Ha dalc'het 'm eus soñj deus an dro-lavar, Ah bah ya. P'emaout war bont Landerne, emañ da benn e Leon ha da reer e Kerne. Setu un dro-lavar gwech an amzer ne ra ket a zroug. Gwir eo, ar wech a zeu Goulwena e yimp betek Plougastell, kêr-benn ar sivi. Mat-kenañ. Kinniget e vo deoc'h un heuliad nevez gouestlet d'ar Grennamzer, plijus-kenañ, sevenet gant Tara Lagoutte. Kimiadiñ a reomp bremañ gant sonerezh. Evel-just gant ar ganourez Garlon, gant ur ganaouenn anvet An Delienn. Kenavech a zeu, pokoù trouz, kenavo! Gant ar yenijenn 'mañ e-unan ar wezenn. Poent dezhi kousket e delioù o vont da get. O kouezhañ goustadik 'Mañ an delienn Leuskel tamm-ha-tamm e vuheziñ Gant ar goañv Ai, ai, ai Edan avel o tiskouez dezhi He doa he merk da leuskel war ar bed. Soloimañ gwelet war ar goan. Ar maro n'o ket anezhi. Roudoù e losko.